Was, en Spielzeugwal hat er erfunden? Und Mike is befördert worden zum Laden-DJ. 600 hat er Bonus gekriegt. Ja, das is doch geil. Ich glaub, da kann er dann gleich anfangen. Wenn er jetzt dann erwachsen is. Alter, was geht mit der ab? Die is auch schon fertig. Ach so, er möcht was kaufen. Mit Koal möcht er reden. Dann machen wir das da rein. So, wie schaut's denn jetzt mit dir aus? Wird das irgendwie... Ich glaub, nix mehr, oder? Die muss jetzt dringend noch essen und dann pennen gehen. Ja, sie meckert schon. So, pass auf, wir haben doch am Schrottplatz noch en Haufen Klump gefunden. En viel schönen Grill, pass auf. Moment einmal, bevor ich den verkauf. Ach so, der is im Arsch. Für 300 ersetzen. Ja, das kann man aber trotzdem machen. Dann tun wir den verkaufen. Wo stellen wir den da her? Und sein Wunsch ist erfüllt. Und wir haben en neuen Grill. Und da kann man sich dann nochmal was ausdenken. Ich weiß gar nicht. Machen wir das so geteilt, dass da ein anderer Boni herkommt als da? Was möcht er denn? Ach so, mied is er, pass auf. Das kann man eigentlich noch machen, oder? Wir machen Fliesen bis daher und da hinten machen wir dann einen anderen Boden, weil da der Essbereich ist. Pass auf, Fliesen. Müssen wir mal reinschauen. Fliese. Wo kommt eigentlich der Boden her? Einfacher Boden. Der ist ja gar nicht erinnert. Verschiedenes. Wie schaut denn das aus? Ach, wie das da. Aber kein Grün mehr. Also Grün mag ich nimmer. Oh, die ist teuer. Die kostet 18 Simoleons pro Stück. Gut, wir müssen ja nicht unbedingt Fliesen rein da, wir können da gar nicht. Diamantenset. Wie schaut denn das aus? Oder sowas? Das geht auch noch, oder? Hat zwar auch Grün drin, aber eher wenig. Aber das is widder deier. Wie viel kostet das? 180. Insgesamt. Linoleum. Das, glaab ich, is zu krass. Ja, das macht aa gar net so schlecht. Oder vielleicht so en dezenten Holzton. Fast e bissel zu dunkel. Hammer das e bissel heller? Is er vielleicht? Halt, Moment einmal, da herum. Könne mer das vielleicht in der Längs? Also, dass es so rüber geht. Glaab ich net, geht. Geht das dann so? Aber das is mer fast zu kräftig für Küche. Halt, jetzt hab ich das gekauft. Zurück. Ich glaab, ich nemm den da. Oder den da. Der is besser. Oder? Oder mache mer doch Fliesen? Nemme mer halt e bissel andere. Zu kräftig. Das da vielleicht. Nemme mer die da. Die kann ma ja noch e bissel umgestalten. Pass auf, das Muster kann ma ja anders mache. Das mache mer einfach, pass auf. So, da mit e bissel Blau, das is gut. Das is e bissel kräftiger. Ja, is zu kräftig. Ja, is schon e bissel schöner. So. Und wo is jetzt zerstört worden? Der Wasserhahn. Fleeb! Ja, du bist selber schuld. Moment, da kannst du noch gleich en Handwerker rufe. Weil sonst hammer am nächsten Tag e Schwimmbad. Swigana, Tom Bimbo. Also langsam nimmt unser neues Zuhause wieder Form an. Beziehungsweise das alte Zuhause, wir haben's grad e bissel umbaut. Vielleicht tun mer die Fliesen doch bis da umme. Weiß gar net. Und ab da dann en Holzboden oder so. Und wir dann jetzt einmal Party mache, pass auf. Schließlich hat Mikey Geburtstag. Oder? Aber wir haben kein Ding, kein Essen für die Gäste. Ich glaub, das tun mer nochmal verschieben. Wir kaufen grad en Kuche. Pass auf, en Kuchen brauchen mer wieder. Was Kerzen ausblasen? Hier, der Mikey muss des mache. Tonka do. Bonnie Wop. So, der Karl kummt aa schon. Jetzt wird wahrscheinlich die anner aa gleich kumme. Tonka do. Ja, un schon dann mol en zweiten Geburtstag feiern. Nach der Carla. Narvadorf. Beaver. Babaduda. Tapina. Oh, oh, Johnny. Un der, glaab ich, dut sich bissje verändern. Oh ja. So, Mikey ist endlich ein junger Erwachsener mit all den Vorteilen und Verantwortlichkeiten des Erwachsenseins. Seine Zukunft erwartet ihn mit offenen Armen, was er wohl alles erreichen wird. Aufgrund seiner eher dürftigen Anstrengungen in der Schule darfst du dir kein Merkmal für Mikey aussuchen. Mikey hat folgendes Merkmal entwickelt: Draufgänger. Gut, der Beste war halt net in der Schul. Aber des is ja wurscht. Narvadorf. Aber er hat zumindest schon mal en Job, gell? Was, ich möcht China besuchen. Gibt's noch net. Ja, Moment, du kannst hinterher duschen. Ota Ashalum. Aber er is gut beinanner, oder? Da kann ma nix sagen. Wie schaut er denn im Alltag aus? Alter, was is denn das für, Alter, was hat denn der für Kleidung? Das müssen wir ändern. Als Star kann er doch net so umeinander rennen. Pass auf, das müssen wir mal ändern. Gleich mal zum Umstylen schicken. Da haben wir ihn. Pass auf. Besuchen. Mikey, so geht's nicht weiter. So, der Karl dut schlafen, der muss schließlich fit sein. Der Schulbus, ja, der kommt jetzt nur noch für Carla. Für Mikey nimmer. Aber der braucht jetzt erstmal vernünftige Klamotten. Is er gar keiner daheim?